Tangiho kamu mahatani debata turpuk epistel di pesta parningotan arihana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di pesalmen bi 247 mamuka maisian ayat onom saat ro di ayat 10. Manaik do debata mardongan parolopolopon Jahoba mardongan suara nisarune. Sai endehon hamuma debata, sai endehon hamuma rajat tai, endehon matu mangarajai akka parbegu, kundur do debata di atas habangsa habadion nai. Jahoba hido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sian tod di parbadia adorang suabubuhan hido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tuban watoru dong ditanong na mula mangulu di hari patoluhon na manay lau kudul tu siamun ni debata Jahoba pargogo na sohato dosani disimay ba na pahima mulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu doho na mate au porsea ditod di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan yala Kristen akan na badia dohot dia sesaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulus sogot daging ni halak na mati dohot dihanguluan na sora sudah
Mari mahita siya nomor 100 mamukasene sa dalas tapasa mapiliatta.
hamu akadongan na hinaholongan noaing sahak mahita perjulo ala adong sian ya nakot taon naso terdidi dope ibana ma perjulo terdidi magodang laos ido nang ulaon maka tidak ko kaporsiaw di bana. Oke ya. Iya bunga. Iya semua. Hamak kadongan taparade marohatta marede sian nomor 150 ayat sada ditiki marede non Roma nanang terdiri do dari terdiri magodang 7. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus dohot holong ni rohani de bata ama do parsauran ni tod di perbadia ma madongani hamu. Amen. Hamu akan na pinarhamaol ni de bata nunga dijakkon hamu hata ni de bata na pinudahon tu hamu tamado madok mauliate hamu tu de bata siala nasa rohamu sian nasa rohamuna ala ni sude asini roha dohot holong ni rohana tu hamu ai di boto hamu don waing dang pola mago be hamu ala ni dosamuna molo porsea hamu di pakokop ni Tuhan Yesus Kristus atong tibak kamuma di bagasan rohamuna naolo rohamun waing manadiko sude dosa huhut mangihuton hatani de bata tujuluanon dung terdiri hamuan non tadani perpadanan muna do itu de bata naolo do Tuhan Yesus Kristus manesa dosa muna saluhu na jala mangaleho gogo tu hamu mangalo sibolis doho nasa dosa gabe partoha mahamu di hanguluan nasa liling ni liling na martangi yang mahita alia manami na di Banua Gijang di dahodo dongan namion nanaing terdidi di berekodo tu bagasan rohana sida jala di botohodo manang na burju rohana manang na si paula-ula asima roham saya pergugoy maibana asalam di boto mangkotapon na saroha dohot pangalaho na soture ali Tuhan Yesus saya sesa masaluhu dosa nasida marhite-hite mudarmu suruh mato di perbadia tu ibana asa terhanguluhon ibana haporsiaon nasitongi salileng di tanoon jala masuk sugut tu Banua Gijangi. Amen. Tangihon hamu jolo hatani Tuhan Yesus dinanidok nai nalau manaik tu Banua Gijangi ibana nungasaha tuau nasa huasu na di Banua Gijang dohot na di tanoon lao mahamu pudai hamu masaluhu bangso didi hamu manasida tu bagasan kuar ni debata ama anak dohot tod di perbadia manangise na porsea jala tardidi dapotan hanguluan alay na so porsea honauhum sugut oppe hupamana manuaing haporseaummu asa dibigi huria na pungundison nuaing takas maalusi hata na husuk kunon parjulu di parhatutu rohamdo pardosa ho sian hatutubum dohot sian pangalausim dipati ni debata alusima paduahon beha diar sakon rohamdo sude dosa nani ulam nasailaon alusima patuluhon
Naulo doho manggota posya roham na sadusa doho pambahenan na soture na sailaon alusima. Paupaton. Di parhatu turuham do Tuhan Yesus Kristus roh tu tanoon jalamate di hau pinor silang asa malua hita siad dusa doho sian gonggoman ni sibolisi alusima. Naulo doho ringkas marsaur tu debata asa gabi ruas na mangulu di huria Kristen Protestan ho makatidakon haporseaon na sitongi alusima. Atong hatidakko kamu majo hata haporseaot tay au porsea ya kuat. Kurang kuat. Penghuni naman dok mangulung penguluan nasokas atong olo dohamu didion tu bagasan nani hapor siamunai alusiamuma hata si paingot di si Sara Gracia nama katidak ko kaporsiaon na sadarion di Huria Kristen Batak Protestan Medan Jalan Jenderal Sudirman tersurat di Lukas 4 ayat 10 tu ayat 10 sia songgop do tu autor dini Tuhani ay dimiahi doau mabuat berita nauli tuakka na pugus disuruh doau memaritahon tuakka na terkurung asa malua tuakka na mapitung asa mernida paluahon akka na ginosa-gosa mamaritahon taon para sinirahon ni Tuhani say burjuma hora sirasa mate dungilehonok kumatuhotupal hanguluani parangehom mahata ginurhomi aido hanguluanmu amen. Jalohamu pasu-pasu set Tuhan dia bata amat doa anak Tuhan Yesus Kristus do tor di perbadia saya didongani mahamu maralohon nasa najat zala di pergugui mahamu patupahon nasa nadinggan amin. Tunggulah diperintah ya. Tunggu perintah baru kembali gugup
Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marasi rohay na mauliati rohami nuang tuho ala naong dizaloho akka danak gabe yanakommu marhiti-hiti padidion na badia asima roham say pahok mahaporsyon na sida asa dohot parangin na sida mamuji guarmu na badiyay asa unang mago ng gosada siyan na sida alay asasahat na sida sugot tu hanguluan na sorasuda marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nuaing sa mahita tu ulaon makatidakon haporseaon. Taparari marohatta maredde sian nomor 150 ayat 2 do ayat 5. Mari hite-hite gowarni debata ama anak dohot tod di perbadia. Amen. Hamu ale natoras ni dak danakon. Dida hamu do yanak komuna haholongan ni rohamuna dison. Tama jumolo madok mauliate hamu sadarion tu debata. Ala ni sude asini rohana na sailaon. Ay di pangulu do nasida rasi rasanwang. Jalasanga di boto nasida hata ni debata dohot dalan tu hanguluan. Alay tamado ngotom muna sa darion akapabahinam muna tu akaya na komunaon. Aydang dilehot debata akada danakot tuhamu asadong dongat-dongam muna mangula ulaw sabing. Alay asa ditogu jala diajari hamudo nasida mangihutok kata ni debata. Ido bain na dilehon. Ditangya ko kamudo ganupari na komunaon na sailaon. Asa unang mago nasida. Molo dihilala hamu nuaing hurang ni pabahinam muna taringot tuak kaya na komunaon. Tamau duk kamu tu debata manopoti salamuna martangiang mahita. Alia manami amani nasa na targuar ama di banuagid jang dohot di tanoon. Saya tangihom matangiang namion. Jakkom maakada danakon gabe anak kommu. Asima roham lehom matod di parbadia itu rohan nasida. Asa gabi sisiammu nasida rodi saliling nililingna. Molo tung nahurang pabahinan namin na sailaot tu nasida. Sayse samay. Sayunang matargasip nasida. Jalaunang loas mago manangise nasida binahin ni pangalahon nami. Asima roham saha tutangammu manasida. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul manatoras. Marede mahita sian nomor 140 ayat sada do ayat tul. Sian sururi suruh
hamu akka danak na hinaholongan ni debata na jongjong do hamu nuaing di jolo ni debata na mamereng torus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huriaon nunga di boto hamu lomo dohot sogo ni rohani debata dang terbaik kamu be marsidalia sugo di ari paruhumani molo ingot rohamuna dia ka ari ni ngulumuna nasalpui tamama dok mauliate hamu tu debata ala ni sude asini rohana jala molo diingot tamu akka pabahena muna na soture imane yang doh langgus ni rohamuna tunatoras muna rodi saluhut dosa muna tamamar sakbe hamu sadarion marningoti buat kamu maluhut na itu Tuhan Yesus asa disesai ala ni mudarna nause humokok pardosa na manopoti dosana alai paubahamu marohamuna huhupuk kahamuma parangin ay baru olak ni sadarion asa dalan muna dalan naguguti na marhapate at tuhang ulua saliling nililing na at to ngalusi hamuma na husuk kunon tuhamu di jolo ni debata doho di jolo ni akadongan na pungudison parjulu di parhatuturoham dohata ni debata na ginuruhom mo na saylaon holanido dalan tuhang ulua ni di parhatuturo aku do olo doho sian nasaroham tumudal ho saluhut dosa jala olo doho tujuluanon mangihuton hata ni debata rodi hasusuda ni bohalmu olo doho makanguluhon haporseaw na sitongi na hinatidakkon ni huria Kristen Protestan so na tersurat di padan narobi doho di padan naib baru atong marpada dohamun waing doho debatana badiai di jolo ni huriaon tung unang osehamu sai burjuma hamu marningot saluhu nai asalam hot hapor siaw muna martangiang mahita aliamanami jala debatanami suru matod di perbadia turohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus hulehon hami marohanami baining anammo ola nion rodi saleleng lileleng na surat ton jala sahapi matusi naung hului hami say paujung maulaon na pinuk kami di bagasan rohanami ramoti mahami sa sudena unang tuhamagoan sugut manangise sian hamion togu jala iring-iring mahami ganupari asa sahat hami Tuhan uluan na sorasuda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen atong hati dakko kamu majolo hata haporseot tai rakma hamu madok au porsea di debata jawa amat nasotusan na tumopalan dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jawa nasasadai di mana tinubuhon si Maria nagabe-gabean siyanto di parbadia antorang suabubuan hidup tuata karmuaon na berlit di pangumuman di Silatus namate terpajalo ibanan di kawinan sila ratu atuan watoro dubitano namulang mangulu di hari patuluhon namanai kesurgo pangulu siamu di debata jawa amanai patugo nasoh dosani di sima ibadah pai mangula sogot mohon mangumi malah namangulu mate au persea pitoni perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau paningala kisen makan nabadia doho diasesani dosa doho diratai namando mula mangulu kesogo daging mahalah namate doho manguluan nasoran sudah amin hudul maham Maredde Mahita sen nomor 140 ayat sada Oh
Hata si paingot di putri cahaya menantiria siahan. Sian ulaun apostel 10:7 ayat 28. Ai di bagasan ibana dohita mangulu manggulmit jala humosa. Songon nadidok ni deba parendemuna sabang sodohita dohot ibana. Seburju maho rasi rasa mate dungi leonok kumatuho tupal hangoluan parangehon mahata ni debata na ginurohomi ay ido hangoluammo. Hata si paingot tu anita si majuntak 2 Korintus siya ayat 7 ganup maneot jarni rohana unang masian muruk manang sian na sotarjua ay di haholong idebatado nalas roha mangalekon seburju maho rasi rasa mate dungilehonok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluan. Jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan debata amatta sia anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotor di perbadia saya didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di Cindy Natalia Anastasia Simanulang sian Lukas sada ayat 4 asa ditandaho hasitongan ni hata naung dipodahon tuho seburju maho rasi rasa mate dungilehno kumatuho tupal hanguluan parangihon mahata ni debata nagin rohomi ay ido hanguluanmu. Ata si paingot Sinta Ruth Hasiana Puta Barat sian Mazmur 100 ayat sada dohot ayat 2 puji majahoba ale todiku jalana sorohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai puji majahoba ale todiku jala unang tunghalupaon dengan nibasana sudina seburju maho rasi rasa mate dungi lehonoku matuho tupal hanguluan parangehon mahata ni debata naginuruhon mi ay ido hanguluan. Jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan debata amatta do sia anak Tuhan Yesus Kristus dohotor di perbadia saya didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot Kembali di si Naomi Benita Eunice Leksauli Marpaung sian Yohanes 10 ayat 34 patik naing baru mahuleon tuhamu naing masih haholongan hamu songon holong ni rohakku di hamu naing masongoni dot hamu masih haholongan seburju maho rasi rasa mate dungi leonokku matuho tupal hangoluan parangihon mahata ni debata na ginurohomi ay ido hangoluanmu. Hata si paingot tu Kristio Sondang Maria si Marmata Imam Matius 7 ayat 7 pangido hamuma sainalehonon na do tuhamu lului hamuma saina jupangan do hamu tuktuhi hamuma saina ukapon na do diamu saya burju maho rasi rasa mate dungile honokku matuho
tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan. Jalo hamo pasu-pasu siya Tuhan debata amatta. Do siya na Tuhan Yesus Kristus nang dohotot di perbadia. Sa di dongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugoy mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Monaria putri Merisa Sinaga. Sian Filipi sada ayat onom. Apala omma posni rohaku. Nang upuk ka ulaw na denggan di bagasan hamu. Patuluson ni ido sahat ro di ari ni Kristus Jesus. Seburju maho rasi rasa mate. Dungileno kumatuho tupal hanguluan. Parangehon ma hata ni debata na ginurohom mi ay ido hanguluan mo. Ata si paingotu Sonia Jovita Sinambela imananenet sian Filipi 4 ayat 4:1-5. Maras di roha mahamu toktong di bagasa Tuhani uhulaki mamandok marlas ni roha mahamu pabotohan hamu mahabasoromuna tu saluhut alak donok do Tuhani seburju maho rasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahata ni debatana giniruhon mi ay ido hanguluan. Jalo hamu pasu-pasu siya Tuhan debata amatta. Siya na Tuhan Yesus Kristus nang dohotot di perbadia. Saya di dongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugoy mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Joyce Maria Katlia Purba. Sian Yohanes 20 ayat 20 sia. Jadi didok Yesus matu ibana. Ala di idaho au umbahen nagabe porsiaho. Martua ma akana porsia atikpe so di ida. Seburjumaho rasi rasa mate. Dungi lehonokku ma tuho tupal hangoluan. Parangehon mahata ni debata na ginurhom mi ay ido hangoluanmu. Hata ni debata tu putri Claudia Asiana Aritonang imananiat sian Matius 6 ayat 30. Sejumolo malului hamu harajaw ni debata dohot ati goranna dungita bahonon na do sude aka odeng tu hamuna seburju maho rasi rasa mate dungile honok kumatuko tupal hangoluan parangehon mahata ni debata na ginurhon mi ay ido hangoluanmu. Jalo hamu pasu-pasu siya Tuhan debata amatta. Do siya na Tuhan Yesus Kristus nang dohotot di perbadia. Saya di dongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugoy mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Eldewita Maria Simbolon. Sian Filipi 4 ayat 10. Saluhud na do tarpatupaaw marhite-hite ibana na margogoyon aw. Seburju mako rasi rasa mate dungi leonok kumatuho tupal hangoluan parangehon mahata ni debata na ginurohom mi ay ido hangoluanmu. Hata si paingot tu Kristi Elena Simbolon panghukapo 3 ayat 10 sada magira maauro tiop mana diho unang adong na mabuat tupalmi seburju maho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal kanguluan parangehon mahata ni debata na ginurhon mi ay ido hanguluanmu.
Jalo hamu pasu-pasu siya Tuhan de bata amatta. Do siya anak na Tuhan Yesus Kristus do tod di perbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugoy mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Ata si paingot tunata siya Sisilia Witari Samosir. Ima Galatia 5 ayat 22. Alay aka odo parbuay ni toddi. Holong dohot las ni roha, dame dohot labas ni roha, habasaron, habasaon, haporseaon, halabohon, dohot hatomanon. Say burju mahora si rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginurhon mi, ay ido hanguluan mo. Jalo hamu pasu-pasu siya Tuhan de bata amatta. Do siya anak Tuhan Yesus Kristus do tod di perbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugoy mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Fideisa Ira Patricia si Morangkir. Sian Lukas 10 siya ayat siya. Jadi didok Yesus ma tu ibana. Dapotan tua do pangisi ni jabuon sadarion. Ay pinopar ni si Abraham do nang ibana. Saya berjuma ho rasi rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhom mi ay ido hanguluan mo. Ata si paingot tu Jessica Gracelyn Letitia Rumintang silain. Roma 14 ayat 17. Ay dada si panganon manang sinumon harajaw ni debata. Hatiguran do dohot hadamion. Dohot las ni roha di bagasa tol di parbadia. Saya burju mahor rasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurhon mi ay ido hanguluan. Jalo hamua pasu-pasu siya Tuhan de bata amatta. Do siya anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotod di perbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa nazat. Jala di pargugoy mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Tesalonika Grace Pinondang si Tanggang. Sian Kolose 3 ayat 17. Jala nasi ulaon manang dihata. Manang di pambahenan saluhut naima marhite-hite goar ni Tuhan Yesus huhut mandok mauliate tu debata ama marhite-hite ibana saya berjuma ho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hangoluan parangehon mahata ni debata na ginuruhom mi ay ido hangoluan mo. Ata si paingot tu Trinity Gracia Rumondang si Tanggang. Jeremia 20 sia ayat 10 sada. Ay nung atakas uboto sakap akan nahusakapi taringot tu kamu ninna Jakoba. Sakap hasonangan do tahe dada tu hamaguan. Asa au mangalekon tu hamu ujung na hinalunguton muna. Saya burjuma hora si rasa mate dungile honok kumatuho tupal hangoluan parangehon mahata ni debata na ginurhon mi ay ido hangoluan mo. Jalo hamua pasu-pasu siya Tuhan de bata amatta. Do siya anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotod di perbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugoy mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Sanyata Maria Agnesia Panjaitan. Sian Amsal 10 ayat 4. Marpogos-pogos manang ise nalanggus mulaulaon. Alay anggotangan ni akka napadot parohon hamoraon.
Seburju maho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hangoluan. Parangehon mahata ni debata naginurohomi ay ido hangoluanmu. Atas si paingot tu Jessica Berta Octosia Pakpahan. Psalmen 20 ayat 1 dohot ayat 2. Jehovah do si parmahan au, dang tagamon urangan au. Dipatongon do au tu japalan akan alomak. Ditugu-tugu do au dilabung hai asonangan. Saya burjuma hora si rasa mate, dungile honok kumatu hotupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginurhon mi ay ido hanguluan. Jalo hamua pasupasu sia Tuhan debata amatta. Do sianana na Tuhan Yesus Kristus nang dohotor di perbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipergugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot disi Eleora Kristin Siagian. Sian sada Timotius 4 ayat 12. Unang mahu rohani halak midaho siala haposo ommi. Alay gabi tiruan ni akana porsea maho di pakatayon, di parangi, di holong ni roha, di haporseaon nang di hatomanon. Seburju maho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurohommi ay ido hanguluanmu. Atas si paingot tu Astrid Lestari Nababan. Matius 5 ayat 14. Hamudon panondang ni Portibion, dang tarbain sosai patar huta na di atas dolok. Seburju mahora si rasa mate dungile honok kumatuko tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginurohon mi ay ido hanguluan. Jalo hamua pasupasu sia Tuhan debata amatta. Do sianana na Tuhan Yesus Kristus nang dohotor di perbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat, jala dipergugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot disi Priyanka Gita Tabita Silitonga. Sian Matius 26 ayat 41. Dungo mahamu jala martangiang. Asa unang hamu bongot tu pangunjunan. Ay nagirgirdo niyan tondii. Alay galedo iya daging. Seburju maho rasi rasa mate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurohommi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot tu Jessica Sarah Sianturi. Pangukapat 20 sada ayat 4. Jadi hapusan ni debata mana sa ilulu nasida sian mata nasida. Dang adong be hamatean nang arsak ni roha. Nang angguk-angguk nang naatjit. Dang disibe ay nungasalpu na parjoloi. Seburju maho rasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan mi. Jalo hamu mapasupasu sia Tuhan debata amatta. Do sianana na Tuhan Yesus Kristus nang dohotor di perbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa nazahat, jala dipergugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot disi Diana Octavia Simanjuntak. Sian Joshua sada ayat 8. Unang meret buku ni patikon sian pamanganmu. Say pikir-pikiri may arian dohok borngin. Asa diradotiho jala di patupaho. Hombar tu sude na tersurat di bagasani. Asa marutuko dia ke dalammu. Jala marmulia parulawmu. Seburjumaho rasi rasa mate. Dungi leonok kumatuho tupal hanguluan.
Parangihon mahata ni debata na ginuruhomi ay ido hanguluan mo. Hata si paingot tu Natasia Olivia Deswita Anggrian ngisiagian 2 Korintus 5 ayat 17. Asamolo di bagasan Kristus alak na tinopanay baru mai nungasal po pangalahon na robi gabe na baru seburju mahora si rase mate dungilehonok kumatuho tupal hangoluan parangehon mahata ni debata na ginurhon mi aido hangoluan mi. Jalo hamua pasu-pasu sia Tuhan debata amata do sia anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotod di perbadia sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot disi Calvin Andreas Simanjuntak sian Yohanes 15 ayat 16. Dadahamu mamilit audo mamilit hamu jala hupadiri hamu asalau hamu marparbue jala asamian parbue munai asa dilehon tu hamu nasa si Panginoon muna sian amai marhite-hite guarko seburjumaho rasi rasa mate dungilehonok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahata ni debata na ginurohomi ay ido hanguluan mo. Hata si paingot tu Glenn Matthew Partogi Gultom Yohanes 14 ayat 27. Dame duhu tinggal kondi hamu dame na diawi duhu leon di hamu dang songon pangalehon ni portibion pangalehokku unang mabocah jala unang mabiar rohamuna seburju mahora si rasa mate dungilehonokku matuho tuppal hangoluan parangehon mahata ni debata na ginurhon mi ay ido hangoluan mi. Jalo hamua pasu-pasu sia Tuhan debata amata do sia anak Tuhan Yesus Kristus nang dohotod di perbadia sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot disi Darius Danarta Elisa sian pesalmen sada ayat 3 songon haudo ibana na sinuan di topi ni batang aik na mamparbuehon parbuena di hajujupang ni tikina bulung nape dang ulo malos jala sude na niulana majadi do seburjumaho rasi rasa mate dungilehonok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahata ni debata na ginurohomi ay ido hanguluan mo. Hata si paingot tu Dimitri Daniswara Elisa Pesalmen 130 sia ayat 4. Aidang adong nanggosada hata di atas dilaku tongondo hale Jakoba di botohodo sudenai seburju mahora si rasa mate dungilehonok kumatuho tuppal hanguluan parangehon mahata ni debata na ginurhon mi aido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata amata do sia anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotod di perbadia sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot disi Roni Samuel Owen Situmorang sian Efesus 6 ayat 16. Akup ni sudenai jalo hamuma lombu-lombu haporsioni haitopan hamudo marhite siani sude sumbia api ni parjahati seburjumaho rasi rasa mate dungilehonokku matuho tupal hanguluan parangehon mahata ni debata na ginurohomi
ay ido hanguluan mo. Hata si paingot tu Timothy diori Romario pardiri. Yesaya 40 ayat 30 sada. Alay akan na marhaposa tu Jakuba maruli hagogoon mardapot-dapot. Gabe marhabong nilali law manaik. Marlojongi nasida dang ololoja. Mardalani nasida dang olo madate. Seburju mahora si rasa mate, dungile honok kumatuhotop palhanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurhon mi ay ido hanguluan. Jalohamu pasupasu siat Tuhan debata amatta. Do sian anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotot di perbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Albert Marcelo Siburian. Sian nahum sada ayat 7. Pardinggan basa do Jehovah tau partanabatowan di ari hagugutan. Jala ditanda do akka namarhaposan tu ibana. Saya burjumaho rasira samate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangihod mahata ni debata na ginurohom ay ido hanguluan mo. Hata si paingot tu Josafat Mikael nalom silitonga. Romasada ayat 10. Edang na huhailakon barita na ulii. Ay hagogon ni debata do ipaluakon nasa naporseya. Halak jahudi jumolo dungi do halak junani. Seburju mahora si rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan. Jalohamu mapasupasu siat Tuhan debata amatta. Doh sian anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotot di perbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Joseph Oscar Benjamin Sihotang. Sian sada Petrus 2 ayat sia. Alay marga na pinilit dohamu. Hamalimon na raja. Bangso na badia, home na ginomongoman na, asatung di baritahon hamu denggan ni harohaon di ibana, nang manjow hamu siyan na holom tu hatiron na halongangani. Seburju maho rasi rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurhomi ay ido hanguluan mo. Hata si paingot tu Jonathan Gabriel utahayan. Podosada ayat 7. Biar mila Jehovah do parmulaan ni parbinotoan. Alay angga ala na oto manoisi hapistaran dohot pangajaran. Saya burju mahora si rasa mate. Dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurhon mi ay ido hanguluan mo. Jalohamu pasupasu siat Tuhan debata amatta. Do sian anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotot di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot di si Corfredo York Simanjuntak. Sian poda 20 tolu ayat 10 halu. Ay iya dong jupang ari parpudi. Dang tagamon pesan arop ni roham. Saya berjumaho rasi rasa mate. Dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginirohomi ay ido hanguluan mo. Hata si paingot tu Matthew Farel Abednego na 70. Yesaya 50 ayat 4. Nung adileho Tuhan Jehovah tu audila si seyan.
Asa huboto pasabam rohani na loja marhiti siyan hatay. Say disungguli daw ganop sogot, dipatinggil pinggolku marbinege songon siseyan. Say burju mahora si rasa mate, dungili honok kumatuho tuppal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluan. Jalo hamua pasupansu siya Tuhan de bata amatta do siya anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotor di perbadia say di dongani mahamu maralohon nasa najat jala di pergugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot disi Christoffel Marcel Siagian, sian Yeremia 30 ayat 3. Nunga tibuhian diida rohaku Jehovah ninna ibanado. Haholongon sa liling-liling na kumain makaholongiho, di baheni hutogu-togu ho marhite-hite asini roha. Seburjuma ho rasi rasamate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginrohomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot tu Christian Mulia Samuel Sitorus, poda 4 ayat 20. Siya sa luhut si jagawoni, gumodang majaga roham. Ay siya nido ruar akamual hanguluan. Sa burju mohora si rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurhon mi ay ido hanguluan. Jalo hamua pasupansu siya Tuhan de bata amatta do siya anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotor di perbadia say di dongani mahamu maralohon nasa najat jala di pergugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot disi Glenuel Lucas Tondi Nababan, sian Heber 10 ayat 1. Alay anggo haporsioni pos ni roha doi di akka si hirimon jala pamotoan natotu taringot tunaso di ida. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungilehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurohomi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot tu andar morido juril nababan, Psalmen 10 ayat 1 dohot ayat 2. Ale Tuhan, sehodo hap urusan nami marsudut-sudut. Tagan so tubuh dope akadolok. Jala tagan so adong dope ditubuhon tanoon. Dohot portibion. Nungadong hiyan ho ale debata. Siyan sa liling-liling na rodi sa liling nililing na. Se burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honok kumatuho tuppal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurhon mi ay ido hanguluan mo. Jalo hamu mapasupasu siya Tuhan de bata amatta do siya anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotor di perbadia say di dongani mahamu maralohon nasa najat jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amen. Hata si paingot disi Adrian Alvin Siagian, sian Parjamita 3 ayat 1. Martikibedo luhut na natinopa, martitibedo huhut nasa sakap-sakap di hasyanganon. Say burjuma ho rasi rasa mate, dungile honok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurohomi ay ido hanguluanmu. Hata tu si paingot tu Philip Alvin Siagian, sada Johannes 3 ayat 20. Ondo patik na
na porseya hita di guar ni anak na Jesus Kristus. Uhut masih hahulungan, songon nang tinonahon na ito hita. Sa burjuma ho rasi rasa mate, dungili honok kumatuhotop palhanguluan. Parange humahatan ni debata na ginuruhon mi, aido hanguluan mo. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan debata amatta. Do siya anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotor di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pergugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amen. Hata si paingot disi Geri, Batara, Ezra, Rafael, Sihite. Sian Matius 25 ayat 34. Dungi dohonon ni Rajaima tu aka na disiamunay. Roma hamu aka na pinasupasu ni damang. Tian hamuma harajaw ni na pinature di hamu sian hao ojak ni tanoon. Seburjuma ho rasi rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurohom mi ay ido hanguluan mo. Hata si pahingo tu Serafim si Felo Panjaitan. Oda saplonom ayat 32. Tagonan do halak na labat dari masian hulubalang. Jala halak na mga rajay dirina umbal gadoy siya na papatu uta. Seburjuma ho rasi rasa mate. Dungili honok kumatuho tupal hanguluan. Parange humahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan debata amatta. Do siya anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotor di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pergugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amen. Hata si paingot disi Kristan mangasi sian turi. Sian pesalmen sia ayat 12. Endehon hamuma Jehovah na marhabangsa di Sion. Barito kamuma aka pambahenan na tu aka bangso. Saya burjuma ho rasi rasa mate. Dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurohom mi ay ido hanguluan mo. Hata si paingot tu si Daniel Christian L. Lumban Gaul. Matius 21 ayat 22. Ay jaloon muna do sa luhut nasa na pinangido muna ditangyang muna. Anggo na porseya hamu. Sa burjuma ho rasi rasa mate dungili honok kumatuho tupal hanguluan. Parange humahata ni debata na ginuruhon mi ay ido hanguluan mo. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan debata amatta. Santai. Do siya anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotor di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala di pergugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amen. Hata si paingot disi Stephen Adrian Timothy Siringo-ringo. Sian ulaon apostel 15 ayat 10 sada. Marhite sian asi ni roha ni Tuhan Yesus dotahe. Umbahen na malua hita di haporseay rohata. Nasida pe songonido. Sa burjuma ho rasi rasa mate. Dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurohom mi ay ido hanguluan mo. Hata si paingot tu si Jonathan Binsar Wijaya Marpaung. Filipi 2 ayat 11 sada. Asa soba tu gor ni Jesus nasa ulo ni tot na di banwagid jang idohot na di tanong. Nang nalitoro ni tanong
Jala asana marsuara marhatopoton Yesus Kristus do Tuhan bain hasangapon ni debata ama. Saya burju maho rasi rasa mate dungile honok kumatuhotu pal hanguluan. Parange humahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluan. Jalo hamua pasu-pasu sia Tuhan debata amatta doho sia na Tuhan Yesus Kristus nang doho tod di perbadia sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipergugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amen. Hata si paingot disi Brian Matthew Hutabarat. Sian Efesus 3 ayat 20. Alay tarpatupa ibana do andul lumobi sian natapangido manang tapikiri hombar tu hagogoon na makorkon di bagasan hita say burju maho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahata ni debata na ginirohomi ay ido hanguluan mo. Atas si paingot Advan Firdaus na 70 Hosea 6 ayat 6. Ay lomuan do rohak kumida asini roha asamida pelean jala lomuan mida parminotoan di debata asamida pelean situtungon saya burju maho rasi rasa mate dungile hono kumatuhotu pal hanguluan parangehon mahata ni debata na ginurhon mi ay ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata amatta do sia na Tuhan Yesus Kristus nang doho tod di perbadia sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipergugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amen. Hata si paingot disi Evan Noel Kristanto si pahutar. Sian pesalmen sia pulusada ayat sada rodi ayat 2. Manang ise na hundul di pangodian ni na tumimpuli marborngin do ibana dilinggom ni pargogo naso hatudosan nikudo mandok Jehova haporusaku jala partano batuaku debataku marhaposan tu ibana doau say burju maho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan parangehon mahata ni debata nagin rohomi ay ido hanguluammu. Atas si paingot Alonso Bisuk Pande Sinaga Malaki 3 ayat 20. Alay bicar maanggo dihamu akan makabiari goar rumata ni ari ni hatiguran mardongan haicaron ni longgom ni habungna gawe ruar mahamu jala panihal ni halon songon anak ni lobbu akan ruar sian bara. Saya burju maho rasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hanguluan parangeho mahata ni debata na ginurhon mi ay ido hanguluan. Kurang tinggi. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata amatta do sia na Tuhan Yesus Kristus nang dohotod di perbadia sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipergugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amen. Hata si paingot disi Ronald bahagia. Sian Yohanes 15 ayat siap. Songon holong ni rohani damang diau. Songonido holong ni rohaku dihamu. Mian mahamu di bagasan holong ni rohaki. Saya burju maho rasi rasa mate. Dungi leonokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata nagin rohomi ay ido hanguluammu. Hata si paingot Dennis Cristiano Ginting Pangukapon sada ayat 3.
Martua mana majaha rodi akan nahubege hata panuriranganon. Akasiradoti na tarsurat di son ay jonok do arii. Seburjuma hora si rasa mate dungi lehonok kumatuhotup palhanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata amatta. Do sian anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotot di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipergugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amen. Hata si paingot disi Alexander Barak Timothy Panjaitan. Sian sada Korintus onom ayat 20. Ay argado hamu ditobus. Dibaheni pasangap hamuma debata marhite-hite daging muna. Dohot marhite-hite tondi muna. Ay debatado na punay. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginurohom mi. Ay ido hanguluan mo. Hata si paingot Gilbert Carlo Binsar Manurung. Pesalamen 110 ayat 20 siya. Mandok moliate mahamu di Jakoba ay pardinggan basa do ibana ay rodi sa lililing na doa sini rohanay se burjuma hora si rasa mate dungile honok kumatuhotup palhanguluan parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluan mi. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata amatta. Dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotot di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipergugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amen. Hata si paingot disi Alvin Benedictus Nathaniel. Sian Lukas 16 ayat 10. Ia haposan halak dina umotik. Haposan ma ibana nang tinagodang. Ia geduk ibana dina umotik, geduk ma nang dinagodang. Say burjuma ho rasi rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginrohom mi ay ido hanguluan mo. Ata si paingot Gian Maliaki siahan Markus 10 ayat 24. Dibaheni udok matuhamu saluhut na manang dia pe dipangido hamu di tangyang muna say nasahat dohi tuhamu asal porsea hamu ikon jaloon muna say burjuma hora si rasa mate dungile hono kumatuhotu palhanguluan parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata amatta. Dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotot di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipergugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amen. Hata si paingot di si Andrew Choki Tuani Simanjuntak. Sian Rom 10 ayat 17. Asasian na tumangihon do roh haporseaon. Ia panangihoni sian hata ni Kristus do. Saya berjumah ho rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debata nagin rohomi ay ido hanguluan mo. Ata si paingot Raymond Farrell Bungaran siagian. Sada Korintus 3 ayat 10 sada. Aidang tarpauli ojaan na asing. Dukoninang ojaki ima Jesus Kristusi. Saya burjuma hora si rasa mate.
Dungelehono kumatuhotup pal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi aido hanguluan. Jalo hamu mapasupasu sia Tuhan debata amatta. Doh sia anak na Tuhan Yesus Kristus nang dohotot di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala dipergugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Marede mahita sen nomor 476 ayat 4. Hamu akan na pinarhamaul ni debata nunga gabedongan sahuria jaladongan sapanganan hamu mangaton perpadanan nabadiai narga situtu do hamu ditobus unang ului hamu bedosa do sibolis ramotan ni debata do hamu maralohon pangagoi asal matotong rohamu na tuibana jala tugihonon na do hamu masuk tuharazaon banua gijangi atong martangi yang mahita. Alea manami na di Banua Gijang asi maroham di nasida akan na pinasaha nuaing tuho. Say ramoti manasida marhite-hite tod di parbadia. Say pahot manasida di bagasan padan naong niuluan nasida naking. Say parbadiay manasida di bagasan hatam. Asatarida haporsyaon nasida tujuluanon marhite-hite parange nadenggan. Amen. Pinasa matiki markur kor parguru malua. Lord, the
Noang pe tabigima buah-buah manang pengumuman sian inang Perdita Agustina Simare-mare taringot tu terbaik 1 saha rodi 6 pinasa metiki. Shalom. Shalom. Dihita salhutna amanginang na hinaulongan lumobima yanakon nami naong makatidakon haporsyon na sadarion na parjulong moliate do di pasahat rohata tutuhan debata ala dinggan do mardalan sude katekisasi manang pembelajaran sidi saleleng hurang lobi satahun mamukas yan bulan Juli tahun 2020 saat tu bulan 5 2024 napa duahon moliate do di pasahat rohanami sian sude guru pengajar tu saluhna amanami inanami natoras orang tua dari ianakon nami naung makatidakon hapursiaon dalam setiap perhatian, dukungan dan kerjasama yang baik selama pembelajaran sidi daripada anak-anak kita. Jala terbukti doa manginang di kehadiran Niakayana Kota Perguru Malua ketika dia belajar di tahun ini cukup meningkat dan lebih rajin dari tahun-tahun sebelumnya. Jala moliate donang di Natoras amanami nanami di dukungan dan perhatian mulai dari respon di grup WA, kemudian dukungan dalam kebaktian Padang yang sudah berlangsung pada tanggal 1 Mei yang lalu, serta dekorasi untuk acara hari ini. Terima kasih kami ucapkan untuk dukungan dari orang tua kami semuanya. Tuhanlah yang memberkati amanginang disaluhutna pernguluan muna. Namangihut kami dari seluruh guru pengajar memohon maaf kepada anak-anak kami semua jika ada kekurang sempurnaan dalam hal mengajar di tengah-tengah pembelajaran kita yang kurang lebih 1 tahun ini. Dan kami sungguh bersyukur bisa mengajari saudara-saudara semua dengan sukacita dan keaktifan kalian semua dalam kelas. Sekalipun ini adalah momen untuk memilih yang terbaik dalam pembelajaran, namun sesungguhnya semua anak-anak kami yang sudah menyaksikan imannya hari ini semuanya terbaik di hati guru pengajar. Dan meskipun ada yang terbaik dari hal-hal tertentu, maka itulah yang akan kami sampaikan pada hari ini. 6 orang yang terbaik dalam kehadiran, yang terbaik dalam keaktifan dan kemampuan selama belajar sidi. Untuk itu amanginang kepada nama anak yang kami sebutkan nanti mohon langsung datang ke depan bersama dengan orang tuanya. Di bagian yang terbaik yang ke-6 kepada anak kami Jessica Berta Oktosia Pakpahan dengan nilai kehadiran 87%, nilai keaktifan 82 dan nilai kemampuan 3000. Kami mohon ke depan. Untuk yang terbaik ke-5 kepada anak kami, ya ke depan Inang sama orang tua ya. Yang ke-5 Christian Mulia Samuel Sitorus dengan nilai kehadiran 87%, nilai keaktifan 85 dan nilai kemampuan 3100. Ya, mungkin orang tua bisa naik 1 tingkat amanginang. Anaknya di depan, orang tuanya di belakangnya, naik 1 tingkat. Untuk terbaik yang ke-4, anak kami
Trinity Gracia Rumondang Sitanggang dengan nilai kehadiran 90%, nilai keaktifan 85, dan nilai kemampuan 3.200. Terbaik yang ketiga, anak kami Priyanka Gita Tabita Silitonga dengan nilai kehadiran 92%, nilai keaktifan 88, dan nilai kemampuan 3.300. Untuk terbaik yang kedua, kepada anak kami Stephen Adrian Timothy Sringoringo dengan nilai kehadiran 94%, nilai keaktifan 92, nilai kemampuan 3.600. Dan yang terbaik pertama, sesungguhnya kalau soal kehadiran yang terbaik pertama dan kedua ini imbang, tetapi soal kemampuan ada perbedaan. Anak kami Jonathan Binsar Wijaya Marpaung, nilai kehadirannya sama 94%, nilai keaktifannya 95, nilai kemampuannya 3.800. Ya, demikianlah untuk terbaik 6 dari 64 anak yang sudah malua. Kami, ya, Amang Pendeta Resort yang menyampaikan hadiah.
Hamok kadongan tapaujung maulota di bagasan sadarion Marede mahita se nomor 140 ayat 3 laus jongjong mahita saluhutna. Tatangya kom mapelian na tapapungo tuado panide bata tapaudube marohat tamartangi yang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang horo haroroan ni saluhu silehon-lehon na denggad dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho sa jalo may gabi wap na hukus di jolom. Pasu-pasu may jala ramote asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harazaw mo ditong-atongan ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanay marhite-hite tordim asalam hutad dahami kurang di silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami maddo mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Ale Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu Banua Gijang nahudul siamun ni debata hasanga podo hamuliaom madihoro di saliling nililingna namarlas ni roha dohami nuaing ala nong monak ko jada di babaki debata ho gabe raja di atas ni saluhut halonga ngado sude dalammu ay di patutoro ho di rim tutoro ni saluhut alay gabi tumibbo ho siyan sa sude jala maruli gowar asalopit saluhut ulu nitot laho marsobbatu ho jala ganup pamangan marhatopotton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diukap po dalan tu Banua Gijang gabi situ ani malippo na mangodiho kami tu debata say pasu-pasu mahuriam na maringanad do pedi hasianganon pay mamarpungo hami sogot tu labungmu say pasaw mabagabagam tuak kasuruammu lehot tu nasida sahala dohot hagogo siap Banua Gijang asa marmulia guarammu di Portibion saya jari maak kapartohonat di huriam asa hobar tu lomone roham akaturan pamitsangon doho panugunoguon nani aturhon nasida di huriam say gonggomi jala paretaima huriam di Tanobatak asalam rarat jala monang huriami lehon hapistaran sen Banua Gijang tuak kay du nami tuak kapadita guru doho tuak kasitua sudo ro disude parhalado asalam maraturan huriam di Tanoon say pajongjong harazaum di bagasan rohanami asa marhirasini roha hami manguloi doho mangihutokko pahot marohanami tuho asa huhatidako kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami say payan mahatam dohot dame di huriam asa huingot tami dada hasiangano ninganan nami alay di Banua Gijang do sabbulu nami say ramoti ma namanggonggom hami doho raja doho suruan na pinabakki na
Lehot tu nasida hapistara siap benua gijang doho uduk ni roha asa doho nasida mengoloi paretam pasu-pasu masaluhut perpunguan ni halak Kristen sai homa dongan nasida jumpa merpungu di gereja di parsikolan nang pe di bagas nabi sai lam lokangi sian hami dosa doho sude na pasuraton hami di hasianganon asalam malungun hami paimahon harorom mangalap hami tulabung ni amai. Amin. Alia manamina di banua gijang sai pinarbadia magwarmu sai roma harazaumu sai saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang leo matu hami sadarion hanguluan siap hari saya sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami tu gihut tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. Horas madihita saluhna. Shalom. Foto bersama ma perguru naung naik sidi dohot aka padita. Banyak ini. Mau aku matiin. Langsung. Jadi. Cek. Anak-anak kami langsung berdiri di depan sesuai dengan yang sudah kita aturkan kemarin ya. Ayo langsung ambil posisi, bawa surat maluannya. Bersama lama-lama ini. Iya.
Udah gue pintar lo tempat apa? Jamu-jamu. Oh, tempat apa? Mau tingus minum. Apa jangan apanya tuh jangan ini kali jadi nggak nampak mukanya. Dek, turunkan sedikit. Dek, turunkan sedikit. Jadi ini jangan nampak. Turunkan sedikit anak ini. Udah tuh. Anak udah dapat? Jadi panikan. Orangnya aja, pengen mereka. Lagi asik, sialan lah tuh Pak. Nah, dikira nama sakit ini. Bisa kok ini orang kau minta diberkati. Iya, segini dapat langit kan di panen pak. Kita di dulu baik. Kami segini kan sih, kasih betul dapat langit pakai gitu. Kita kapan ya?
Halo. Pagi. Halo sini Pak. Bagi Tuhan. Taudutima ulauta maredehita sian nomor 160 sia ayat sada. Dameni di batana sumurung sian saluhu na roha. Ima na mangaramoti ate-ate muna doho rohamuna. Marhite-hite Kristus Jesus. Amin martangyang mahita. Ale Tuhan di bata para si roha na sumurung amanami na di banua gijang. Asi maroham. Topot mahami na pumudison. Adorang hupangan hami anon parpadanan na badiyai. Lehon matod di parbadia tu ganup hami. Asa ditubuhon hapor seaon na mangulu di hami. Asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargugoy mahami maswadahod diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siaon na mangului. Say taiti marohanami. Asalam malungun hami tuban wagidjang. Asa say masihol hami. Paimaymahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akkanaong pinarhamaol ni debata. Itasakap nuaing mangatop parpadanan na badiyai. Di bahin ita tibang majojumolo manang natau hita marulaon na badia. Asaunang hona uhum manangise siyan hitaon. Ay holan na udukroha. Jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jala na porseya di hasesaan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan nabadiyai. Alayak ka na doho marulaw nabadiya unang bedioloy sibolis. Unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siyani. Tung gotapon hamuma hosom doho late ni roha.
Alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate. Jalan nang mulak mangolu humokop pamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai. Di bahini tatak kasih majoloro hattabe. Jala alusi hamuma suku-sukun nahu sukutonon jong-jong ma hamu saluhna. Di parhatuturo hamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalosim di patit ni debata molo di parhatuturo ham dokma olo namarsak doroham alani dosami jala dipangi doroham naing malua ho nuaing siad dosam molo sohoni roham dokma olo di parhatuturoham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa ibana nong mate doho mulak mangulu humokop ho mamorsan jala manesa dosam molo sohoni di parhatuturoham dokma olo olo doho mangkotapon siar roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardingkat dohot halak na mangarsahiho jalana olo doho manesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sudi dosam molo songon ni roham dokma olo atong tapaudip be marohata jala tatopoti ma sudi dosatta ihuton hamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ay jot hulaw si hami patikmu tamado hona uhummu hami nuaing dohot sogot molo balos sonommu tuhami hobar tupabbahenan nami i alayala ni godang ni asi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokko pami ala ni ido ubain na hum hami mangido tuho asi maroham dihami say jalo mahami say se sama sudedo sanami jalalehot to di parbadia tuhami asa margogo hami mangalo na sa dosa dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham saliling di tanood do pehami amin atong hamu akka na manopoti dosa muna jala na mauwas di asi ni roha ni debata say sahat ma tuhamu nani haporsya muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu posma rohamuna nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite goar ni debata ama dohot anak dohot todi parbadia amin alia manami na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu say roma harajaonmu say saut malomo ni roham di banua to ngaon songon na di banwa gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unang hami tugihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago ay horo na puna harajaon dohot hagugoon rodi hasangapon saliling nililing na amin hudulma hamu saluhut na marede hitasian nomor 157 ayat sada
pangihon hamuma tona ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu bornginai uju tarjehe ibana didokma mauliate dungi di ponggoli mai di parlehom matu akka sisianna huhut madidok jalo hamuma jala pangamma dagiku doi nanilehon tu hamatean humokop hamu bahen hamu masongoni bahen parningota diau jaladung sunna sidamangan dibuat mapanginumani didok ma mauliate dungi didok matunasida jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginumanon padan nei baru mon marhite-hite mudarhu nani usehon humokkopamu bahen hasesaan ni dosamuna sai bahen hamu masongoni bahen parningotan diau atong roma hamu nunga rade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata. Marende Huria Sian buku ende nomor 155 ayat 122. Marende hita sian buku ende nomor 88. Maroh
Marende hita sian buku ende nomor 86 ayat 1 dohot 2. Marende hita sian buku ende nomor 83 ayat 1 dohot 2. Diki
Marinde mahita lau suhu mata pasahat peliatta. Taulakotu ayat sada. Marede hita sian nomor sia ayat sada los jong mahita saluhutna.
Puji ma Tuhan debata ale todiku. Jalan nasorohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku jala unang tung halupahon dengan basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Ibana pamalum akasahibmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dilehon tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala perdenggan basa do Tuhan debata. Labak tarimas jala para si roha gudang. Dang dibahen tuhita hobbar tu dosata. Jala dang dibalos tuhita hobbar tuha jahatotta. Songon asini roha ni ama-ama tu anak konna do asini roha ni Tuhan debata. Diakka nama kabiari ibana. Nunga takas di patuduhod di bata holong nai tuhita dinamate Kristus sumok kapita uju pardosa do pehita atong dalam malua mahita nuai sian rimasna dunggabe parpitor hita hinor honni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan di bata olat nion Rodi saleleng nileleng na. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasaurhon madamena tutodim. Amin. Horas salum madihita saluhna. Mauliate mak dihita saluna, mauliate do di tim musikta na boy mengikuti sude acara ta boy mardala do dengan terpuji matuhatta sialani saluhna. Horas madihita saluhna.